cuando éramos pecadores. Alienated without God in the world. Alejados, sin Dios en el mundo. That muck of mud is a... En ese lodo sucio, talked about this morning, como lo hablé esta mañana. God come to us. Dios vino a nosotros. God sought you. Dios los buscó a ustedes. You never sought God. Ustedes nunca buscaron a Dios. No man can come to me except the Father draws him first. Ningún hombre puede venir a mí si el Padre primero no le trae. And God came down in that muck. Y Dios bajó a esa inmundicia. What you were. Lo que usted era. And sought you out. Y lo buscó. And brought you out. Y lo sacó. That ought to create a perfect love. Eso debería crear un amor perfecto. Look what you were. Miren lo que ustedes eran. And look what you are. Y miren lo que son ahora. What did that? ¿Qué hizo eso? Somebody that loved you. Alguien que los amó a ustedes. Can't you have faith in what he's promised you there? ¿Cómo no pueden entonces tener fe en lo que Él les ha prometido? El amor genuino y verdadero creará confianza en su palabra. Él me captó cuando yo no era nada. Aún no soy nada. Pero estoy en su mano. Vean, Él me captó. And he loved me when I was unlovable. Y Él me amó cuando yo no podía ser amado. He loved you when he's unlovable. Él le amó cuando usted no podía ser amado. But he changed you. Pero Él lo cambió. It's like the colored sister said that time in her testimony. Como lo dijo la hermana de color aquella vez en su testimonio. She said, ella dijo, I'm not what I ought to be. Yo no soy lo que debería ser. And I'm not what I want to be. Y no soy lo que quiero ser. Then I'm not what I used to be. Pero tampoco soy lo que era antes. She knows she'd come somewhere. Ella sabía que había llegado a algún lugar. Something happened. Algo había sucedido. And that's the way it is. Y así es. If God, when I was an alien from him, si Dios, cuando yo era un extraño a Él, so loved me, till he me amó de tal manera hasta degradarse para sacarme y levantarme. That gives me confidence that he wants to use. Eso me da confianza que Él quiere usarme. He's got a purpose in doing it. Él tiene un propósito al haberlo hecho. He's seen something in me. Él vio algo en mí. He's seen something in you. Él vio algo en usted. He had a reason to save. Él tenía un propósito al haberlo salvado a usted. Look at the people that aren't saved today. Mire hoy la gente que no es salva. Look at the millions he could have tucked beside you. Mire los millones que Él pudo haber escogido en lugar de usted. But he took you. Pero Él lo escogió a usted. Amen. Amén. No one can take your place. Nadie puede tomar su lugar. Amen. Amén. You're in God's economy. Usted está en la economía de Dios. No one can do it. Nadie puede hacerlo. That's his love to you. Ese es su amor para con usted. Then won't your love reach right back to him? Entonces, ¿no se extenderá su amor directamente de nuevo hacia Él? And there's a love affair. Y allí está una relación amorosa. No matter what the situation is, no importa cuál sea la situación, sus circunstancias son gobernadas by this love that creates faith. Por este amor que crea fe. That God loves you and you love God. Que Dios le ama a usted y usted ama a Dios. And you love one another. Ustedes se aman el uno al otro. And that brings the faith. Y eso trae la fe.